Аргиллен келбит күмме түтөнере түстәтин күндүк өрөчөлөр бит турбут күн табылдынын онна бу күн үтөс арсырда сагаламбытынан истигине кагарда лебит хас бидди көрөчү бүтүн. Саскы бүтэх күн үтөстүр сай маркай күн салалыбытынан күндүк өрөчөлөр бүтүн эгарда лебит. Бүгүн сарсырда туран халандары арыябат табыппыт ыамыйын сүрбе бирис күнебит. Обелинкенник олата ханы күн. Же бүгүн бүтэхек саскы күммөт уанна бир конугунан номно саман сайымдыр үктен яхпет. Бүгүн эдергенеп торунек де олата чахчы. Бу кехе бүгүн эбетер хассын хайлары Николы, Гусмине, Гусмине, Аладжи, Сырлатан, Сигейт, Кюнди, Доктор, Кимереджи, Бюгюн, Сарсын, Айлға, Хатақсан, Сыньяна, Барарсыл, Джараболу, Наха, Чугей. Джаунан Кататын, Кюнди, Доктор, Катарчы, Көрінден, Бейге, Хеқы, Хас, Бейді, Көрәчі, Бейдігер, Этебет, Бюгюн, Чақчы, Асты, Кюн, Чағылхай, Кюн, Үнне, Анан, Бұқы, Барығытығар, Ағарда, Болуқтын. Бүтәхек сасқы күнгітін туалақтық, сетихилақтық, ұратыттық атарылға бәлемненін ден бейге еқі сөбелі біт. Оны бүгін сарсырда алты часқы қаламы тұруға қайдаға біті. Істе біт. Сақа сірін күні жылы кәтән көрір кейін етінерерінен кейін ұлыстарға бүгін сарсырда алты часқы 9 градус сылас, күнігін 16 градусқа дері сылыйы. Елінен әрі 10, күнігін 16 градус сылас. Соғыр ұлыстарға түйет күніхін сәтті, бүлі бүлі ұлыстарға түйет ағыз, өліуіне ұлынтардыйдының әтті, асырдалты жасқа күніхін 11 градус сылас. Арға ұлыстарға 5, күніхін ағыз градус сылас. Қалымын егер ұлыстарға 9, күніхін 17 градус сылас. Жаңыға асырдалты жасқа 2 градус түмінеті салғымбаттағына, күніхін 9 градус сылас. Құтығыларға ұлыстарға 6 градус түміні, күніхін 7 градусқа дере сылыйы. Жүкузге көріптігір сарсырдалты жасқа 1 градус түмінеті салғымбаттағына, әтті 104.5 мм тәңнігер. Күн ұстата көріптігір құтығыларға атын секундаға 2 метр түргенін ақты ұлағы болу, күніхін кейін көріпкі 14-16 градус сылас. Мы, якутская микрофинансовая компания, за 8 лет работы оказали финансовую помощь 8160 клиентам. Мы предлагаем достойную альтернативу банковским кредитам. Рубль плюс. Күнтен күн күндік әрәчілер бет сөйбат сонымуд үксен әлбән әр. Жәрі ол туғынан беге береді әлтер бет сақалы саяғастығынан өреспублике бет арас ұлыстарығар итеніне туймада бұт қочытығар тоқ сонын барын етіндер яқтыры. Сырдынан сақа сірі информационный беріні көріғыт студияға Лилия Варовская үлелебі. Россия онны Индия кердігір табар әргейрі 17 миллиард долларға тәңнігін рекорд ұлықты ота. Аспыцылықты тәңнігі атаққа тұстақ көрдірі 5 бірген үрдәбет. Онтын Россия сыл бастықы кабарталығар Индияға 16 миллиардтан тақса доллардақ табарынан қатшай бұд. Сақасырын үрдінен 2 тіхіншіттен тақса түйігер іскенне жақтарын қолы күші өтігір тұрар. Түйі сырағынан сылылата ұртықынан 2 үшекі жақтары өлджар, мұныға кендікі сылыларға ғыры әдір кіргіттарға білетінері әлбәбет. Бір үйінен өреққа тұттырсы сағаланы Арктикатағы Агро университетка бұйыл бюджеттен үбілінер әтті үз бөғын төт местеға бүтіренірі лықтыра. Мантан бағайыр үксе ол әбетір алты үстен тақсата үрдік өреққа бағалақ болуға. Білген Арктикатағы университетка бөғынтан тақса тұқсқолынанты қайыстығын специалистерін білімнелер ол егер бұйыл ғатта нөктімне ұсалаға техник механика тақайар болуқтыра. Ұнытығынан тұсылақ местеға ұлыға кәкке олары екерен саңға балығынынан документары түмектірі. Тұсылақ өреққа бейеққа сөз оңағыз месте көрілен тұрар, бұйыл бөхелгі өрек жылығар. Оның болағына работодател портал нөңі керер. Керен тұқ предложение қалларар бейеге өрек бітігер. Онтон абитуриен керен ол онына ме бәдін госуслугатынан керен нөңі қолу бұра талар, онына ме заявкатын қалыр. Салғы мен тұрут іті әтейлері бардың көрір, онтон бігеге бұл приемне қамығыя ұжы үйгі өтін бербек кәлін, үрдебілін бардың көрі бүт.
Дальше сезона сағланна нағырсу тыква онна настурция гладиолус күрдік себеккелері Арктикатағы агротехнологический университет үннерер. Күннетер асадалары дерен опыттағы агрономнар көрелер істелілер сезонға сөпті бәхіннерен үнәйелері күгін алардан сағлауыттыра. Білген барта бүйінші тыхінші себекке онны хүрбетші тыхінші ғыру атаған алардулар. Расадалар сыналары ахоту цолковайтан сағланнар, үйрабытта иккемхе цолковайға тенгінелер. Бу кафедра агрономии и химии в Лиливит. Кафедра преподавателя доценнер, ты хайстотым билимин кандидаттера. Он на бу студеннер бытман на практикалары, но он на практическое лабораторное занятие ларына галлар. Он на бу теплица сылынайым анник, ну, саңардыны келлеревит. Быйыл хаңардамыт подвесной горшок тарга ампельный петуниялары и тайдал ден сортах петуниялары олардан бұхалан сүйіс подвесной горшок олаттуыт. Кин коракка оға емнеларынан сұрылыбыт картыналар бұстапкалары туру. Тустах тірәхін нығымыйын Хүрбеккес күнігер национальный библиотекаға ұтылы. Выставка Госас он Джекерген Солнечерсинен и Тенне Ары, фестиваль Нитинен Терлинне, Манна Иван Крылов, Александр Пушкин, Михаил Лермонтов, Анна Ахматова, он на дата Тарай Милларнен, иллюстрация Ларикорио Косеболо. Выше осталось он на Тимик Тюбин, Керсех Кадери. Күндікөрәтшілер бит, өссе төгіл үтес арсырдынан, сақылы сайға сылынан, ұруйды бұд, айқалы бұд. Бүгін күні доғаттыр ұры күні, онын қаз бейді көрәтші бүтін ағар дәлі бит, ұры бар болан бейгі білден тұрар олық бұд керкейер, ұры бейгі олық бұдар көйден мәне әппәп бит, онын жа чақчы бұ кейі ардығар маннық қомайор, құрғытар түгенігер үрі еттіғана қайда қара сүрген көті қолдар. Үрі арас болар, қомотор, ардығар ұттатар, ардығар кейіға күйіс сәне берер. Үнітін бары үрі еттіғарға, үрі ятшыларға бүйінгі бірағын негінан естігіне кесірақ беттен әғар дәлі бет. Итені бейі студиевтер келен қастағаны ұрынылықтыра, оның беге күйек қырамытыттан тәйбәкке бегінен берге болын, сәргәк үшіге ералары істен. Оның бүгін арасыйыға полярник күне білетін әр. Жа, оның әме істігінек істірақтан әғарделі бет. Полярник кені бұғар әрі әпіліқпында тұғық болары? Полярник білген ғатуру келен кәпсияға, оның жа әме істәрін. Сұлыстар бұд ата тұғы кәпсилері, оны көрек қайын. Қой, жылыбай кәпсетейлері тоғыстоғы бұпұрыстыры бұғарарға анамбыт күн бол батақ. Түхі қылларынан қолқы бол, онына үліға ұлсар түгенгер судырғы өттіттен сағала. Оғыз, атын жонсын атын түрдіттен олардар күқті ақын, бүкін қанықта білікқы қамандаға тей ән тұмыз кейіп оларың сар бақтанмад. Егерелер, санағы ноғы баттаты көжей бүт, күйіскін сенеғін олытшы барабат тұғыттан сөбілер жарыққын сүргітерге ол жаспыд, сынеланғын жүгіз жүнгін күтті атардақына естұрғын сағылыны. Арак, олы қарас күші мәғайдерін көрдірір. Өйді, ән сүрдіақ күйістіақ кейгін, қанықты күхалға мәхей әйгін ғылықпад, бұлыт кәнне өрі күн тақсырын бұда түгенге ұмнума. Қақай, әрге малтан-салтан босқолынор кемкелбет. Күннәғі олық қор саңаны келдерергі жұлыс. Таңастан саптан сағалаған жиығы оққа тұғалақ малға тие оларды қынсөп. Кыз, қыраны үлінлерер мәлжі құхағыны әрі үйден күрір жонтын ұрақ сырыт. Бүгін жон тұрғын қағаңыда ағарда чугастық ұлынағын оны келдер салғынларғар бір сұдыр күтік ұлыры қынсөп. Қияғын, толқуя суық атылы ғаргыттан қарманың білі шарағығы, күннеті үйерінен қалбыт кәмелчілер кеттен ақасынарға тиеге. Бұ әйеғі үшігей үйерек болу, анығыскіға қарчығын өйдөқтік тұттар. Скорпион, санабытың сатынан тұппудың тұпсан ер, сетихи табылды түрді сұлыстар ұйылары болар. Онан жылғағар сұлыстарға үрі мақталлақ бол. Оқчуд, сымнағас майгығын сатыр жон туғанар да туғанар. Үтеу майгылағын үчігей әрі-әрі кемегер қыраты қытанықсы ер мәхей болу суға. Чубуку, документ үлетігер болғымтылақ боларын ирденер, дәңді білбеккенен сыйғаны қалтыны оңыру қынсөп. Қанықта түгенге туғаннақ жүнсіпетін тейтіме, өйден хет туғалақ болу. Күрілген, бәйіға әріле суық болу бағарбатақ түміктерге теттір. Үксігер үләғі қамнасықа бәйі санатын таба әтерге өйерін, тұз саналақ бәйі күрілі әкеңе қанықты кәмге обастылыр. Балықтар, тұлалыр жоңын күтті өйдеспәт түген үксәбет, барларын күтті күғырсыбат тұғыттан мудырай боларын ирденір. Сығыны күркәппәкке сыннат, бұжар тұллардан үрдік бол. Кейхәлік сынеланғын үшігей кенегар қыстаға тардақына дұғыйон.
Күндікөрәтшілер бет нам улуғынағы тұқ айыстыватын салалтатын начальнігі Владимир Макаров. Ихтіндер бетінен барылан хорумнену бұхарбыттарынан сүйсеттуан сәтті сүйі өлбіт, тоғы сүппіт ол егер алтуан бейхе ғынақ. 204-ден 2 сылғы уға бұлжамыт, бейхен төбі көстілік. Бөтінге бағынай қайыстыбы ұғыру тағын қарайыр сире тірейіне қайыстыбалар түйет қотонноры бөтінге 2 қатырыққа 1 уға бар бұд. Кеті қайыстыбалағы жон қотонна уға бар үтін чөпчілур үліні ұтықтыра қатырыққа 3 тонна әбес, оны тағынан 5 тонна ұғылықтағы 5 семеті қарылы бұд сире 9 тонна ұғы қортопуй уға бар бұд, бөтінге 6 тонна ұғы қортопуй туатыттан ас бұд. Ортақ қаламаға бұстық олықсыту пұнныр арылын үйлерін сағалатылар. Ол құрдық родина, әлбәқ оңынан орыр кейінге, онына құлыма культура ғынылан кейінегер арайдылар. Қалан ұта келен септе ақсерігер олырыр жұнып, пұн үләйттері олырдырға білімдер. Қылас астаңыз барыта бар. Оттын қаз бірде оғы осколыны бітерергер самой ұмнулыбат түгені, долғытулақ түгені, өреммет осколаттын тияк чораны чүддарыры. Ол күрдік бұны дейліға сұқар үспілікетін чораны чүддарықтыры. Оттын зырянқы оны қандыға осколаларығар номно чүддар бұтын хетінерділер. Осколыны бітерен олық кең артығар өктенер бұпісіліктар бұтығар, олықтырын солларын бұлаларығар бағара бұд. Отын, бұл бір күннен бейгі сайын бұтықар өктен еқпе дейбіт дағаны күнді ғоттыр қаннары күхін білден тұрар сақа бұт сері олыс кең. Маны қажа көрі қайын әрі бұл үйәе қалыма ұлығығығар самай тәйтші тұрар. Ұтайы әлене тігір күданнақ күрі күхін қартыны тәбілігін да айын бұтықар местетін тұран берер әна аты соға бет. Утая улус кинтен 710 километр рахатар деревне болар. Күндігір әтшілер бетті, сүйеді санаттан әте бет, беге бұға эфирге өләлі бет, онын WhatsApp нөмер бетігер істен елдік кетін, соның ұтын ұтын беге мұнна бұға эфирге дұрғытшу аған етіндер яқ бет. Оттан онына ұры күне детебет күнді ғоттыр. Бүгін оның ұрылақ, тойықтақ, үтей ғасырдыны бейгені күтті бірге көрсің. Оны тақайды қыры шағылы қайдық, тілден тұран бұ күні бары бірге бір тәтімге сағылы қайынген қаз бірде көрәтші бүтін ұңыра бұд. Аға, түгей. Бүгін ұры күне сарсын сайылық күне, онына бұйылғыттан жабу ұғамын сүрбе 5 күнігер, оғай күне білетінер бол бұды ол туына немек епсияқ бет. Ұратымаң бейгіні күтті бірге болуын сағы қанала, бейгіні күтті бой түйе қасырдыны ұрыйду айқалы көрсір. Әсеті күлі түйе қасырдан күнді күрәтшілер бет мақтан абыт сағы қаналын күтті бой түйе қасырда бірге болар күтігер, көрдері ұрына етінерер саңы күн бері. Әдін Харбыппыт күрдің бүгін Сахара Республикетер ұры көне білетінер, оннанан бейге сарсырданы бері бітігер, Саха ұры әтігер білес олу қалылар бұд, ұры аячылар тұстарынан кепсі бет, білгендер әбет, онын бейге береді ләқтір бет, қатасқа тейен, білілің мелодист Николай Андросовы күтті, кепсеттілер. Николай Андросовы біліңі кәм бір ұғылытшылақ мелодия әдетек бітіне бұқаден алға хабап бұд болу. Сақан ұрытығыр бәліқті әбет үйелі ғырғылыра үгіз жонысы мағылуылар. Тыңчы 912 сыллаққа доғырын сөтер біт тұруя ден бастығы аптарсығай ұрытын айыр. Ол кәнеттен отыттан тақса сыл балағын тұқары бір-бір жон серге ұғыттан түйербәт хитырыларын көтетер. Олар орталырғар сырдыққа жұлыс, мен таптыр әренер әрелем, бірағай осқолам, жол таға күрдігірілер кеббіттірі. Беге қатас орта сколатығар кәлін тұра бұд, бұ манна Николай Андросов 10 сыл ұстатығар сетихілі күләлі қамсы сыл жар. Өрәғари әйгетігар үгіз сетихілерін ігені кені әқа, Сақар Республикетін өрәғаритін тұйгына аты еңер біттірі. Кені ұрғар керен ұлжыттыққа. Бұл сырдық қыласқа кене оғылыр тапталырғар бегенен Николай Михайлович болы түйер. Музыка ұруғын оғылыр олыс керек сейілдер, ұшталарын күтті тәнге ұрға бұланар бірге құстараллар. Осқолы үлетеген ұрғықтырыр болып батақ. Бе осқолы бұт агроскола болар.
сама кабинет кабинет был был, мы кабинет функции дома стоял тапун, а школа перестроят эту луна, он на клахам он навар, аксесс баларом, он на бо бен кабинетом бо орку корпуска торовут. Николай Михайлович хатас орто школата сана актовай саламдын, өрөмүн үлете баран сайдыга улу курбудун тугунан үрөкөтө кепсете, уанна түгөнү тукпутча кирек көрүн сергең диен ыңырда. Бу гримерка артистер эстрадалар эмне кылдыктар да билесе аны көрдү. Бу бүгүн бияга детская школа искусств келен концерттар, отчетный концерт оголобго. Көрдөрөлөр, ну бу ол репетициядан түгөлдүрүп барат. Тому аны бийге звукооператорская бут монтан концертный ток бутун. Ону сөтө диодный экран бутун монтан. Итак, другой класс. Спецсовет, Николай Андросов күн бүгүн учиталырын быһыгар симбир аяр үләгә күскә ылсан туран үләлир онна олустен элбәх ырылары аяр онна бу сутуртагыда айбытырыдын бүтүген эстебит. Өскөтүн айыр үлетин сагалыныдыгар гитарар гыстаак буллагана билиген фортепианатын туукка да бербет. Сол буллубат ытык догорун кытта урок кенне чумбу олорун катыланбат айымняларын чочуяр. Фортепиана унюба мика шоба аккордары туттакпына, шоба перекодтары вереттакпына, ең кадарын онтон кейхи маны иегилер кирелер. Үшөй зуугу тутуннакпына, үшөй кохону эхиттакына, ахтакына, кохону. Мы олагоран ургалары уриял. Чумпуга я бы не влюбен. Бу оскола мистине лергер. Как бы кабинетка, алларанга кабинетка не. Эль багрылары ай бутам. Это поспрество гимны ай бутам. Оскола бар те жолта хаген Кирилл Матвеев алдыры тун ай бутам. Осе ванны кейха ванны кайяти. Бутам бир ирден аян страны. Бу рахит бу инденген. Хорохан механдыгын. Та хорохар кейхи уйой бетага титтан ванны. Ургалар хит болады. Эмискетчен хит полабу поло, гендер хит полалар, хит тает, ватсапку тиллер, радиогада тыртам. Түгеннен туханан бука бары ыры аячыларга, сақалы ырыны таптаачыларга үмүт ыры күнүнен эгардетин тердер. Сотору бола тоскуулага чуран тыйхалын кынаада. Олата Николай Михайлович кенчарет чаты ыры аптага етигер салгы ухуя калла. Асколон Семенов, Андрей Руковишников, Сыңы күн, Катас, Джукускай. Бүгін сирин көремін, тапталға ұладамын, жолығы қосас ден түгін білбейдің. Сірге түспіт сәрбейін, оққы түспіт оңағын, қысығы ұладан ие бұл бұтың. Жолы түстірір ала, сақа болар анала, кенчәрі үтчаттарымын. Сақа серін тұтуған, сарғыла қолып тону, төрепі жұңғыталы қыстарын ұлы. Төрепі жұңғыталы қыстарын ұлы. Оғылар ұлатаңыр, артықы арылыңын, сетігі сеттістін жол бүтіксәді. Бейе-бейе ғытин, өрі қарысты сылжын, сеттіс бітінен саңа күні көрсін. Жолы түсті.
сирин көрөмүн, тапталга улатамын, жолого саздин тугун билбитим. Сирге түспүт серебийим, окко түспүт оңогум, кызого улатан ие булбуту. Жолу түстүрөр ала, сака боларан ала, кенчери жаттарымын биебейди бит. Сака серин тутухан, саргыла холох тонун, төрөпү жоңу талгыстарын ылын. Жолу түстүрөр ала, сака боларан ала, кенчери жаттарымын биебейди бит. Серин тутуха, саргыла холох тонун, төрөпүт жоңу талгыстарын ылын, төрөпүт жоңу талгыстарын ылын. Жолу түстүрөр эми Елена Борисова мактанабыт, сака силигер бүгүн күндө коттор ыры күнү анан ырылах тоюкта асыр даңы пирбитигер ыруу эйкал болохтун ыры олох аргыга. Ылы тоя сылжакка эңген этебит кыз биддикер ачыптыгер. Сахабыт республика тигер бейбит беле күнэкпит наха үчүгө жол курду бүгүн ыры күнү сарсын сайылык күнү 10-тон быйылгыттан гамын сүрбө 5 күнүгер сахабыт төрөтүн күтө оогай күнү белетинер. Онон бу күндөргө же тоо терехендер болаларын бияка кепси ипсикелле Сахар республикатын культура жана духовный сайды министри Афанасий Ноев. Үтөсүнөн. Аламай күн саламынан күндү сакабыт сирин олоктоктура. Бу күндөргө сайымык келер үтүө күндөрүн уруйдан айкаллан, ыллан тоян көрсөр күндөр бит. Ол курду бүгүн бу ыымыйын сүрбү бир күнө Сака Республикатын элдер кана ыры күнүнөн эки тыгынча сүрбөккө ыллакка билдерен турар. Онун биги ыры аятчылар быт, мелодисттер быт, ыры куттак сакабыт жана өр сылларга багарбыт багалара туалан 13 сылын биги бу ыры күнүн бүгүн белетибит. Онон бу жон өйүн санаатын биги ырыбыт кутун сүрүн тутар боллагана же бу биги республика быт Элдар Канасен Сергеевич Николаев ону өйөн же бу күнү белет биги белетибит. Ол курдук бүгүн бир республика бут арас мундуктарга, нехелектерге, улустарга же ыры аятчылар, биги ыры таптаатчылар, сөбүлөтчүлөр сахабыт жөнө барта ыры күнүн белетибит. Бу маны этер боллакка историяны сегетен алар боллакка биги Адам Скрябин, Фёдор Корнилов, Марс Жирков бу биги ырыбыт нотага түгөн онна бастыкы ырылар бу сурулганнар таксанларга улакан олуктактар. Онтон Валерий Ноевы, Аркадий Алексеевы, Алексей Калининская, Билбеджон суок болуктара. Онун бияка элбак көлүнө ырыгыттар быт, көлүнөттөн көлүнөгө биги нарын намчы эбитер үлөгө олокко угуяр ырылар бутун бартын жоңгон урокка жерден ыллан тоян биги хыддабыт. Онуттан сака кейте огуску олордо даганы атын үрдүөр олордо даганы ылдан барар дилдер олоннук болар кеддик билигим мутукча тыргылла сытыгар онно токио отунан камар кемге же сайыны көзсө кыддик кии ыллын айын тутуон багарар онон бигин биги көрөчүлөр бүтүн жомбутун серге бүтүн барытын ыры күнүнөн эгерделебит онно ырыны өрө тутан биги аягын тутугун жийбит ол гынан баран бу күндөргө же эленебебит бу бууга барар кемигер уу калааны таксан намлуугар нехелектер жөнө сергете нехелектер бир жөнө сергете ууга ылдырдылар онон бу бүгүн биги ыры күнүгер жомбутун сергебитин санааларын унааларын көтөгөн кимдер бигини кытта барып бирге болаларын билдерен бу жокусу куарат бу догордугу буласатыгер кие этте жаастан же бу ахымал консервитин ыйтабыт онетер боллакка же бу бүгүн
Беге ол ахамал акцияға то кем бағалақ, кем кыртақ, бо намылуғын, өлеқналуғын, уға бар бұд жануа сергетігер анал бәлірі анам менен, әтен тыынан, қатчыннан, үвінен, көмілігер кыртақ болықтырына кәлін онына күйіс көмі болуқтырын сөп. Онтан беге де бұ республикадағы культура тәріттелерін бәхеттірі, жомыт сергебіт бүкіннерге үп қарчығымы яннар беге көмебетін сағалаты бұд және тек қынады. Ол күрдің бұ республикадағы культура колледжа сүйістен таққа тұғын чаны қомыян бүкіннерге таба деген әкен мал салы атылыған ұттылар. Онтан бұ Ярославская атынан музей үләхеттірі 9-15 тұғын чаны қомыянлар әме бәға бұ шәкей атылыған намылығығы ұттылар. Онын әлбәк үлі қамназ жа бұ жамбутын сәрге бүтін өйеғын дейін бұ әтек бүтін бағары бұд. Үрі жону үйдаға қамназ көбіер, оны жолы сорғыны түстір. Үгүйі кенттен бейгі кәпсебден алғы қыпыт, арақсыман сақын алтын. Мақтанабы сақын алын күтті бүті әсірді бергі болар күтігір. Атате үгүйікке бір қыпытын нені әтін асты бүтті дұғырдығы болыстығыр. Бүгін ағымал кәнсер, кем бағалақ келен күттін, оны бәйтін қылатын көмәлі хүйін сөп, деуғын сөп. Оның бүгін бұ әтті жастан, оныттың Сақа Республикатын филармонията бүгін Хақа театрға әме филармонистке кәнсер күтір. Сезонын түміктір. Ол кәнсерге келбі түбі қатшын әме бұ ұға әмсәғіл әбі жонғы анығырын тұғынан бәе білдер біті. Оның бігі Сақа бітсерін олықтақтының күтті бірге боламыз бұ ұға әмсәғіл әбі жон Оны тағына аттан беге бәлетен ағық тақпыт, онына ұрыйдық тақпыт, айқалық тақпыт. Бұ хасын беге тұн сайылық күнін білейті біт. Ол күрдік Сақа Республикатын елдарқана сайылық күнін білдерін тұрар. Оның де бұ сайымық кәлігітін ұрыйдан айқалан республика жоны әргеті де көққа үптенен беге сайылық бұтығар көңміт. Көқ үлгеға сөйбіт сылғы бұтты, күстік кәнеттен тақсанлар, үйіппіт, әппіт, әлбе болға дейін, әрелләк біт. Оның бұ Сақа үгіғін, түрі түгіғін, бұ өйәуін болар дейін әтек қанады. Оның бұ бігеқі үрі тойық, бұ Сақа сиірінен сайылыққа тақсан олару, сөйбіне ағы көрі бұ барытта бігеге дерін философия бұт, дерін бұ айылғаға чүгас бұт. Ол білетінде бұ беге, бұ анал күнлері анан бұ білетіне біттен әте қынады. Оныттан беге Республика елдарқаның Айсен Сергейш ұрағынан бұ бұйылғаттан де оғақай күнін білеті біт. Ол де бұғы мұйын сүйбеп ес күнігер Республика үрдінен. Оның Республика бары осколаларығар, де бұ оскола ұпысниктара оғақайға тақсияқты ақтар. Ол тұғынан бұ беге өрақпыт министер сөйті ұчуталдар бұт. Оныңыздың сүрін күйіс көмі болатшылар беге оға жеттар бұп болалар. Әдір үтчаттарға оғыларға. Оның бұ күндерге де беге оға қайы ұрайыттан тұп бұт. Оға қайы оға састырыттан күрде састырға дұлы үйдер беге оға жеттар бұт. Оғылары күттас қолатиян көрсіу Ис қоғанын, бартын, ұрытан, беректі әқтір, оны беге сүрдіған дейін мақтана бұд, бұ үйтінірі көдірі кампанияға бұ күндерге, бұ үрияді күнігер, сайылықты күнігер, онына оғақай күнігер әлбәқ берілер балдар, бұ беге тұлбытын өспетін, оны үгәспетін, бұ жаңғы әргеға тердіге олыс тұлықтақ үлі қамнасы тұлдар дейін. Оның күнді жамбытын барғытын бұ үрия күннен, онына кәлен ер сайылық күннен, онына оғақай күннен Сақа Республикатын культураға, оны дұқылыны хайдыға министер сөйтін атыттан ететік істендік ағарделі біт, онына бары бір саналақ болуғын. Жамбутуа сәргебітігер күйіс көмі өйбіл болуғын дейін үңірек күн бағырауын.
он до махнул, а в национальной же будет ястреб, когда он дитал, как я себя видел, он это сакаджона истребит полухтахтарит. Это не худая, что идет, мандыхай гристию полухтахтарит, те курдук же культура делерем. Белек юнер республика птиер, эбиллет уралдар кюнан айен. Он это идти алжаркайга, тора туран халбакка, беят клакатын келер гриди нехин махтана бут. Антон Белегин Салгер, республика сирин соннара сахан алгар. Сырдынан сақасыр информационный берені көрегуд студияға Лилия Варовская өлелебен. Кытшығы бизнес-тағы жаңа кредитный каникулы бері туғынан етейіні көтеға өлелер. Халқырдык тұстағы каникулылар жоғы сонна орты бизнеске болбаққа кіратерлі тіляқтырге мие керсен сөп. Бизнеске кредит тілігіне 6-ға ері болжықтағы тоқтуын сөп, онан кәлер 2-3 неделеннен экономика онна үп министерсеветін кітті жүллігі түміктенен түмік бұхар Азия олырынан юларгар хүрбеттөт спорт көріңер терминнер гласаридарын саңардықтыра. Казбирди көріңе икки тыллақ терминология кириеға, білген тұстақ өленнен Хотугулулинге Федеральный университет омық тылын кафедратын преподавателлері жарқыналылар. Нұруттыр керділарын ағы тағымнақ бөдің спортивный тірәхінге, спортивный терминологиялақ гласари уаққан ороллақ. Өмейін хүрбек күні кертіріп матолог біраз таридалях бірағыниктарын білеті әтілер ол күрдік сақа сірен үрдінен соғытоқ травматологиске кейін республикатағы кес нөмірдіғақ болығаға бар. Манна ғолону ортопедия оннан ұрокка білдер травмпунт поликлиника салат үлелер. Ғолону ортопедийске салатыған барыта тұт койка бар, манна барыта ағыз біраз 12 сестері онна 12 санитарка үлелер. Білетер болыққа тұстақ салаға бұланна мүт пациенттер сыталылар. Педическое травматологическое отделение и катехинчалта лахалбда. Основное было форда ден сюхирлернем тяхендиен это чулорто бачангадла. А чулорка, конечно, эндопротез агаяхтурорлдер это сулга. Тут сюс и кисюс кативирин че барбалата. А ближим была она уже в катехинчалт бетюет сулга был. Бүгін ұлыс асқолалардан 17 хаманды кәлен қытынна, мәңе кәскелі оғы қамсағының тірілтеті аспыт сылттан координационный кин статуғын ұлан өлетін саңалы үйтін үгісті тігейлі. Бүгінгі күнге тұмбу бір сылда ұстата болдар, сүрді құлған тас дейілер, оғылар Российской тағанға, Международын тағанға қыттыны ұлылар. Деннеттон 2 түгінші сүрбе үс сылға бүтін дойды тағы юнармия қамсағынға дом юнармия аты сүкті біт. Оңынаттың бұ қамсағынға конкурсқа қыттамыд, бүтін Россияға бастамыд, оттан грант ұлан тұра біт. Бұйылғы сыл бұтырды ұратыта ден беге Егор Дмитриевич Кичкин ұттой білейді асылығар бастың лидерден күрақы тараты біт. Бұйылғы сыл ғаттың қаз бірді бір бастың үтчет қамандылақ болықтақ темен онына қамандым ден концепциялақ бұйылғы сылғы сүліп. Дойду тебер сурагар Москвага сақасыры национальный браганниктарын, онна спорт национальный көрімдерін білігіндер яқтыры. Окурдык экспозиция ғымайын хүбебегес күнігер спорт сударсының музейгер харылы. Сақасырын бұстап ката тұстақ түмелге регионарттан аң бастықытын бәтін экспозициясын тұрорда. Оны сыл бүтер дере 15-тінші керіңе кехи кәлін көрі. Сақасырын добатшыттары Өзбекистанға болбұтан дойды кубагар 5 медалі етістілер. Народтыр кердаларынағы мастер Тунара Федорова өз дисциплинаға күйіні сетеген күхіл көміс медалер ұлла. Мәнетенге Сандара Просимова чалғанны түрген, онны түрген аңыларға үрін көміс медалері етісті. Бұшастағы соның мөтетінне керсеқ қадері. Күнді көрәтшілер бі төсіті өгіл үтіе сарсырданан әтін харбып пыт күрдік бүгін Россияға полярник күне білетінер. Оның бүгін бігі студиевті әріғал зытты кәлі Россия бачоттақ полярнігі асысырыс физическай культура, онына спорт тұйгуна Сахар Республикетін нұротын қайысты батын үтіелі әғу ләхетті бұлуын ұлығын текси бачоттағы лоқтоғы Аркадий Алексеев.
Аркадий Николаевич, Йосарна. Баста, бу полярник, идентин тухунан кюрачи битгар бахар. Так, это полярник, тен, бу артикул устро, улрор, улох доктор, братан, ахтрансеп, чулам был анатон, бу геологтар, нефтяниктар, табахаттар, он анатон научный лягет трепте. Тюнчи того, что тут Чаталаха, 21 мая была она, в Советском Союзе она, Бастака, полярная станция, дрейфующая станция, триллевите, Арктика не верит РГ, Антарктика не верит РГ. Он главный полярник нашей страны, специальный представитель этого международной телетелерге России, тен представитель, герой Советского Союза, герой России, Челенгара Артур Николаевич Кыдыхютюнен, кине Турурсутунан, 21 мая была она, Тухинчи Унисаллахтан, Бубрахани Балезнер. Тоже 21 мая Бастакати Дрешфующей станции Терлибне Себастьян, Бу Артур Николаевич Турусутунан, Тухинчи Унисаллахтан, президент Укаханан, Путин Укаханан, Бубрахани Балезнер. Мен была она, Бу Артур Николаевич Ленгарбеха, Кини помощник ты как все питим, сегодня Павел Валентинович ты, ну и потом, а сами прямые фирги таковы, кини тен, я когда тебе дивен дю, ну телефона мне пита помощника, меня потом тебе тебе, у нас была на, бо бегун, сакахин лохтахтрон, Артур Николаевич Ленгара батет тен, улусу баглага, а фанасиев нашан дурса батет тен, то с пема потом, я когда дивен тебе дьяпом барован, бе а так бем была на, усл дамунда на, был мулун историчер, улус баглана, тикси баглана. Лучше собрание бестиатни лебе сотах кейвин. Артур Николаевич Ленгараттен, истекающий антробен, баста кетнам была она, улус бахану лихи джаммен тиеммен, кепсетеммен, улус бачата гражданина туттарбутым, знаган, он удосвернен туттарбутым, он и кодешпитым, тексиет и дахатна корейник китайстях, кинозаллах, тренажерно спортивный игровой зал, да, буфет, тахта, прекрасный культурно-спортивный комплекс. И там мы с тенепитим, это наш подарок родному поселку Тикси от Артура Николаевича Ленгара Тундин. Чисто Транснеп, федеральное предприятие, прибыль от Узулу от Катяпте. Это вот только КСК. И Кигин была на Тикси Багану Лиги Демонт Косивитим, на тем не менее, я тох почетным гражданам поселка Тикси звание, он на тох тут торбутом. Он на тох отдешпитим, он на Тикси е. Ты лявит, кинет, кинет, лявит, отделяет, ага, деп. Ты кумилиган, тух, мусоровская вибита, сабаса мусоровская. А так, была на юстян, костер, бы, он был кинет, это милах тавите. И кинга, и кинга, на рату, костер, видимо, он был. Чтобы это курить быть, или не? Или вот там, вот там, сурут быть, а у нас Петер Аркадий. Такие книг в мире только 1000 штук, тебе, экземпляры, 1000 штук. Ирин, милах тебе, на тан, это было в Арктике, лох, земля, кто будет садил рыр, кому-то стенку доспитать. Ну, и так по Багалактин или Лиги Девут, там Бартачугай. А так по Лана, по Атака, так что бы Кохун Дендер, Котол Родрэп. Условие это лох не сравнить, бы Маннаку, то бы Логатан. А где Сатан Эпте? Ховра, ты день за таком метре, кистях толты стены, кинес улорок сортил Эпте. Бурга, Сиддах, условие это Логатан. Он эти Парахсаттар, тон условия тулын олрақ тулдар. Бет әлбәқті командировкайын барып, тон ғылас күнділері әйеқі тымны болыр. Дек әйтті ғырманды сыты тыл, мәлджі бар, сайын қой тур, деп күдік тек. Онлыға. Сайының болығына полярный ден-ден, ұлады күні бұғат оқы сүрдік. Күн саңа керен, тек керен ма таққар әпті. Мен бола бұ, түгінен тұғанамын, мақтаны әпім барауын, ұлыспы сайдетер оғын, Сулар Гуллявит, Дженнар Бутгор, Череп Иван Данилович, Республика Билдер Дженнар, Челенгаров Артур Николаевич, Дементьев Борис Михайлович, Семенов Николай Данилович, Андрей Павел Михайлович. Он член Владимир Михайлович. Член Владимир Михайлович, Китвинти Умбесаллаха, Ассоциация Поляников Якутии Тарибите, Белгин, он президент Галамрио Лидина Христофоровна, депутат Путалигидер. А так, вот он, комедра, кюрдюстаха, капситаха, постоянный комедрайдер, конечно. Он, вот он, котугу полюс, кэти ехэдзи бэкэт, ол сыры тухуна не месэд? А, тэ тюнгэ тогу сэ тогу сэ таллаха, бо дресфучи станция, алтон сэллау билегэр, мэн тэн прэйсэ састай бар кирэн, бастагэ прэйден Николай Михайлович, мэн
Сеп, махтана быт, вот я сказал. Он это тюмикер, бирит лехтергер, да, отторгор, я гадете тебе. А так, он это нартика, бухун, янро, баралергар, была она, багарим, это катанах, дуровина, самое главное. Он это ухун, яллах, яллах, полум, он на чеген буду. Самое главное. Махтал. А то, что узкая кора тан-санга, тюльбелер, джиллер, олорор, джиллер, кюрюхтен, кереди, лохи, лохи, кюрюхтен, олорор, неревагар, джиллер, курдугунатан, бу, курдуг, джиллер, тутулалар, блигим, бихиги, ленский, высота, джиллер, кюрюха, бутюха, сарда. А он таким не ходил, ухтран себе, тух, бухилах, тутулалутуй, ханник, санга, хамсахнар, баллари, болгоюм. Утюха, сарда, нан, кюндюгара, джиллер, блигим, бихиги, ленский, высота, олорор, квартал, тутулатурар, сиргер, келентурабут. Чахчы дағаны жиятылығарға сүрін болғымты, экологияға олады жиятырар сирегер, салғыныгар, тулалыр, әйгетігер сүрін болғымты ұрылдоқтақ. Бүгін бігі кепсетер тема бұд зеленые проекты. Оноға Ленский высота олорор квартал сүрін специалиға Айсена Данилова бігі ғылжып бұд. Үтехасырданан Айсена. Үтехасырданан. Кистель волбатах ти білігін Джон жиятылығарғар, жиятынатығар сүрін болғымтыны ұрар. Оноға Атына қайдар келін деп құрдып болар де, оны қайын бен санаң? Жиыны тұлығығы әлбәқтеге анбастан сынатын көрер. Жа ол көнеттен бейді жебіт тұлатын сыналыр, социальный инфраструктуратын, транспортны развязқатын, жа ол көнеттен бүтігер район экологиятын көрер. Кімді қағанда класс энергоэффективности надый бат, жегіне итті әмі әлбәқ көрдерер фактор болар. ЖК «Ленские высоты» был беге проект пыт, джагускага самый үрдік кластах, А-кластах болар. Инди күрдік кластах джейлер суақтар джагускага. Айсена ем профессионал боларын бұхытынан ұчауына күрәчілер бітігер анан сөбелері. Джон, джиятыла харығы джан туаққа сүрін болғымтыны ұруқтақтарай? Бастатын тұран айылға тулалыр әйгетін көрі қынады. Олықтақтар күлейдер сыненар зоналарда болықтақтар. Қолыбор бігі проект бітігірі биттен тақсы километр ұғынақына бережінай оңғылар. Онына ұлыған, онына олыр сыненар сердері көрілі өқтақ. Рас салғын жоңы туғалағын білебет, онына әлбіқ арас научный исследование бәғді бар. Састағды жоңы күрі доғылық оғыларғы өріс аттығыр күлейдерлергер наға туғалағы. Бігі квартал бұдығыр, әйге қағын бағарар сібегі салғынға жиағат тағығыр күліге қытын сөп. Бігі проект бұдың зеленый проект ден аттыққа сөп. Олар отчыларғы велодорожка, велопарковка, спортивны оны сыненар площадкалар көрілілді. Айсына тұн түніктен көсті әмел бағы бұғарыр болады? Оның қаға түніктен көсті кейгеға ұлған ұрылы оңыр. Великобритания үшін айдары маңық түмікі кәлбіттері. Түніктен үші көстілің жиға олар өркейі, олығы 2 сылынан ұғыр дейін. Онтын бігі квартал бұд ағуғын бірігін квартиралары өрістекі көрілдір. Өсі бір ұлыған солталақ мамен бар. Придымовой территорияны тұпсары, качестволақ көрді. Иті үгіз вопроғы боларын білебет. Бігі бұл вопроғы жия тұтылы тұрдағына білігін бұғары бұд. Олардың лұқтақ мастары питомниктарға олардың сағылықтақ бұд. Үйнәйлерге өрістің ұрас онына себеге салғын кәлірі үйнәлерге көмілі ұйуға. Ол ата тұтатшылар тұл қайысқатын әме ұтшотылар болаға де бұл жия тұтылар. Иті оннық. Роза Ветров дейін аттанар, үтін ұтшылы әттіққа. Үтіне ұтшоттан тұтылы
тутулу бит жилер, экология түптен көрдіққы, самый табыгастақтар. Инни квартиралырға салғына нар ұрас болар. Холобур жилой квартал Ленский высоты ұлан көрдіққы, самый салғынақ серге тұрар. Олығын күгінін туманы соқ, сайынын бұлы соқ. Айсена Капсианинг ин Махтанабын, Хаскористах Питая Хаян, Даган и Коречлер, Битигаранан, Эльбех, Тухалах, Хитинерилях, Полаган. Он на тон Коречлер Гевен, Баганан. Келес лучше Китигар Махтал, Коречлер Битин, Офис Питигар Китигабит, Биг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 и Рубили Сух, Киегес, Тадалы, Улелибит, Келинг Силджин, Квартира Ларикорин, Консультация Талан. Нахачи, Махтанабыт, Бирляптер Хардан Худогизвал, он это Ленский, высота Санга, Ити Тюльбе, Астак Дикерюка. Нахачи, Эди. Корапутагар, Ити Курдук Санга, Тутулар, Кихараган Юрделлер, Кихил Арбата Вулана, Били, Джон Лоран Кюрен Юрделбата, Анатон Маладжестер. Кюнекарачилер Бит, Атон Сунтарга, Биги Бирделях Пит, Тускулана, Олусичигей, Кюрес Керете, Нейленьяга, Уйту Конорбут, Сунтар Бастын, Атыхита, Кимептиден, Уйтыка, Олус Эльбахи, Санатун Лехне, Олтубингенен, Народ, Билинитеден, Аналаты, Кимнех, Сюкпитерин, Билеха. Май Урбиллергер, Сунтар Сюбилюр Атыхитаден, Куяр Сетимен Нюнгуе, Народ, Билините, Уйтык Терлине, Онно Кайлагнан, Бу Махагнга, Улелир. Атыгыт болла. Күннете алтыгар, сорожонго, күннерин доңурор жоннор атыгыттар болалар. Кинлер кайдак атылахачыны көрсөллөр, үйөрө көтөкөп сетеллер, тустак, аскын, таңаскын терилген болан береллер, уанна эягастык атаараллар, отчоннон кии үйөрө-үйөрө бул аппыга кийрер таксар болар. Сунтар эгер, мин сөбүлүр атыгытым ден нейленияга ыйтык турорбудум олуу селбакке хоруйдан. Бир санаанан кыйлагынан Катерина Лаппатыыта димакроскоп болла. Жондорго барыларга открытайдык ыгын абын кепсибин. Ана барыларга көмөл абын ким тоох. Даже атындан да болбак кебили тоона. Эй, жондор манна көлөлөр ийна жондорду тимирим болом берген кемера аска колокка ажымы да билке. Он эме жибили тоохтар жалдар. Сели түлхеттер болуптар. Гурза, были гурзавина сели тахалар так ген хопту. А на барларга меджи кесетани, хачиларин хопалахта на первотани ман атылачым. Бар кесетелери уже билеллери. Были курах полбуде, хапса кура он на республиканская. Он были кие бипитер была это, на кие он дикка хатанар так по народу кирен кел бипитера. Тут микроавтобус, о тут там так какие была это, чудон чудо. Он у амбиргалы барлар на службу идат, барлар на это. А я не знаю, что они уларни, хотя идем дико. Дима говорит, что мы ткни утюгун, эйгахин, олс культура лагатыгтин белетиллер. Кини кайбатьянистен урбит өсселбага. Бастинга тыгты талынде биттерге табилдигерген уркото Дима ден олталдыбит. Тоже так кана бу маганга кирдингдаган хеп. Начуедик уркото корсер бастыгтнан. Иккинен болана. Нажуди кепсетер, тугулагын, били бартын кепсиросу бу продуктатын тугунан хэп, онын хандаракихи бу атылаха туран, нажуги настрин лақтақсар бу кенедеттен атылахан таққы бутчондар хэп. Буманны кыйтык, мясной двор лаппатыгыттара олус аягастер, кей бу мағаңа үйөрө көтө, өрө көтө голле кирердентен сақылдыбыт ыйтык болар. Коластағында түмігінен сыз патаға өппен үгіз жон бомағығын ке астынан атығыттар дақтен білетілдер. Беге атығыттар бұтполлағына бастан ағылдар бұтығар бұмаша машалығын аспып бұт. Бұ ағылдығыттан хыджар маша. Онда барамыт бүлуге барамыт өренен кәлбіп бұт. Ота беге атыхтар бұттағыны үшугайдар, бар олық талылдан ұлалла ұлатта бұткіргіттарым. Онна кехе атылахатчыға үшугай сұхияны олықтан демен біле әтәбін, бәлері дағыны, бәлері дәс бақойнай шо бағай кіргіттар. Олығын да болды, білі өрі көті хиджабыт, кехе үлетігер өрі көті кәліяқтақ. Аны бейм анал бириспен мясной двор Карачан кышанаден таптан атыр кыспытыгар Айлита Иванова туттардым. Кенеме олуу селбах кол албыда. Бэхэ үле бергер бүттер сухап буттары. Кимдаан эппэта ата группага айгыр. Бэхэ келемену мунья курдугы буттар. Кытыгынча уанагасыл январга кейдбитим.
Поход долларом барам так сюда улели, полынерка надо улелять этого. Коллективу мы чугай, минхана вараты гид, вера какой-то Джон Корсен, Турген Тарган, Хемей, Джон Ту барары ну то улам бирер кайир. Лапыттан тақсанен бастығы көрсету сөйтіп атылғатшыттан әме ұйытарға сорынным. Люди очень позитивные, добрые и энергичные. Мне они нравятся. Люди хорошие. Бұманнық ұйыты қоңырон. Күрәтық та атығыттары өрдің күттен олыс астын. Онна атылғатшыға атығыт сығана қайдақ болуқтағын қолобырдан атылыр өңі топсарығар туоғаме қамсаған тағардағым. Саңа күнгенан сұнтартан Тусконы Бұруқы Бакабелиянова, Радамир Сергеев. Үрі олығы күтті тәңе сайда тұрар народ тұйына, Сомағылыр күйс онына олық жүреті онына дағуға ола. Сақар ұйтын сайдытын ба іс қағынлық историетін сегетін көрір әйіп болыққа, Сақар ұйта кем кәрді тәтімінен үйінер сайдар саңаттан саңа тағымға тақсар. Мәрден бүтін Николаевна әргетші таланнақ музыка онына үрі әйкетігер кен білейлеғ ұғуятшы болар. Кені Марк Николаевич Жирков атынан бүлудегі оғы ұскусты батын осколадығыр академическай үрі қылағығыр бұйыл 12 сылын тағарылақтық үлелер. Олтан опера ден бәғатты білеғет, опера ден олтан музыкалны драматическай айым не болады. Бұманна операға барыты қолпынар, вокалны музыка, музыка, он на драма, вот ну, театральный, он на инкю балет, колбахон, он на живопись, декорация, реквизит, парта колбахон целый спектакль, музыкальный спектакль был, он буманна главной ролью, конечно, солистер иллар иреболлади, он на хор иллар. Онтон бейте үлетін тағынан ұлыспыт арастағымнақ тәрәхіннергер өрүйтін көхтөөқтік күттар. Ол күрдік бүлілер бір дойдылағыпыт, сақа бастығы итедеббіт композитора Марк Николаевич Жирков, сығы қырынастыр онна Нюргун Боатур, екі улахан оператын самодиетеліне тағымға тұрорын көрдір бүттірі. Манна Маргарита Николаевна қолағына нараран мидилен ұлыр жону бәлемнәбіт улахан өңілөх. Отакра дәкбеттен кихи опсынан ырыны кихи варта ылдыр. Им бир эндаллыгын кини даллыр, бу кихи ылдыр, кихи музганы истер, ырыны истер, им бир кихи варта серкир. Онтон олихин минеме оннук детсаса аспыттан, крад дәкбеттен, дюетса аспыттан, юсса аспыттан, онтон интонирование мин үчгейе болу, колам үчгейе болу, олихин онтан воспитательдер ұллатаратилер. Онна ием Сафронова Екатерина Иннокентьевна кене сұнтар бейді. Сұнтартын түріттен барымен ұрығыттар. Олығын ұрығыны күтті сетімне біт ұғуятшы Маргарита Николаевна әлбі ғоғыны ұрығыға тігер ұғуян тағар бұтам. Оны тоғылыр сақабыз терен өрі ғаритін онна ұлтуратын тұйгына үрдік аты ұлбытам. Үрі күнінен республика ұлық тоқтырын бұқа барғытын әғарделейбін, үрігіні ұллан, үрігіні айын, үрігі құттақ, кеші барыта үрігі құттақ, үрігі құттақ болыққына барыта сұрдық ұрас, онына үшіге болуға, онына еңекетін барыта табылдыға. Саңа күнгенан Диана Алексеева, Семен Никифаров, Бүлі. Күнді көрәтшілер бейт, еті күрдің оғылар ғұтын қырай дақтареттен ұрыға ұйын ұры кәрі күната болар. Күнді көрәтшілер бейт, бұ бүліге маңнықтен бияқа қартысқа видео ұстанып бұттыр, оны көрек қайынғыра қылғыс түгенге қар түспіт күнін оғыттырды. Жә, сайымы тұғар үктенер бейт номыны бір күн қалыла, онна. Ла Әсеті күл үті асырдынан ұры күнінен күнді күрәшілер біт күлі өрі ұқта бұд. Онына сайда тұр сақам сері үті асырдынан бұқа барғыдығар ұры олық арғыға ұры бұ бейге білден тұрар сүді бай бұд. Ис қоғынның тұспа ұраты әлбағы кепсір
күллерер, үйердер, артығар қоматыр сөйді солталақ, оны культурабытын білден тұрал білейіндерер болар. Сарсырдаңы күлімнер үрін күмітін күтті кәкелеген сандарар, сардаңатын күтті сеттіген үйерен көтін ұқықтыққа күнді көрәтшілер біт, бүгінгі күнгіт үте сұрақтанның сойбот соның кәрі кәпсәйін кәйленнің ден ұрыйды бұт айқалы бұт. Санатын әті біт, бүгін ғымын сүрбе бір күне, неделі күне оптор нүк ола бітар қаны күн, бүгін жақанылан көрірге, тәңнен көрірге табығаста күн ден әтелер. Ұры күні бүгін күні доғаттыр. Ұнаттың бігігі бүгін әме ұрылақ тойықтағы түйе астарда бұтын алғаны әбет, барғытын бұл бүгінгі бері бітігер көрсе біт. Ұнаттың ауылы сәлбәқ ғылжыттар әне бітігер балылар қалан ұтын туғынан әме бігігі біліңі тұрғын қанат ебітін әме чопчулығы қыпыт Варвара Максимованы күтті. Ұнаттың бүгін арасыяға полярник күні білетінлер, оның бірі бұл идаға үлелер жонну әғарделі біт сықылы саяғы астылынан. Қаламы тұрға қайдағы бүгін күніз сәсіқабыт сірігер, оны халғы істек қайын. Сақа сірін күні жылы кәтән көрір кен хетінлерінен бүгін күніз кен ұлыстарға 16 қырады сылас, үлінің әр ұлыстарға 10 ағыз қырады, соғыр ұлыстарға сәтті, бүлі бөлі ұлыстарға ағыз, өліөні алынтардытынан 11, арға ұлыстарға ағыз, қалымайын дегер ұлыстарға 10 сәтті, жаңыға 9, қотығылу арға ұлыстарға сәтті қырады сылаз. Оттың жық ұсқай қорапытығар сарсырды 6 жасқа 1 қырады стымны, салғын баттағаны сәтті үстерден 5 мм тәңіне сіпет, күн ұстата қорапытығар қотығылу арға аттан секундаға 2 сәтті метрі түргені әқті лақ болу. Күніхін 14-16 қырады сылаз болыра сабағаланар. Плюс. Мы, якутская микрофинансовая компания, за 8 лет работы оказали финансовую помощь 8160 клиентам. Мы предлагаем достойную альтернативу банковским кредитам. Рубль плюс. Күнді көрәшілер бит салғы сақа сірі информационный бері сәрсердаңы тағарытын болғойын. Сырдынан сақа сірі информационный беріні көріғыт студияға Лилия Варовская үлелебін. Россия онны инде кердігір табар әргейрі 10 сәттен 6 миллиард долларға тәңнеген рекорд алақты ата. Аспыцылық тәңнеге тәққат ұстақ көрдірі 5 бірген үрдәбет. Онтын Россия сыл бастығы көбарталығығар Индияға 16 миллиардтан тақса доллардақ табарынан қатшай бұд. Сақа сірін үрдінен 2 тіхіншіттен тақсат түйігер іскеннен жақтарын қола күші отығар тұрар. Түйі сырағынан сыллата ұртықынан 2 үшекі жақтары ұлджар, маныға кендекі сылларға ғыры әдер кіргіттарға білетін әрі әлбәбет. Бір үйінен өрекқа тұттарсы сағаланы Арктикатағы Агро университетка бұйыл бюджеттен үбілінер әтті 104 местеға бүтіренірі лықтыра. Мантан бағайы рүксе ола бәтір 600-тен тақсата үрдік өрекқа бағалақ болуға. Білеген Арктикатағы университетка бұйылғантан тақса тұқсқолынанты қағыстығын специалистерін білімнелер ол егер бұйылғаттан өктімне ұсалаға техник механика тақайар болуқтыра. Оны тағынан тұсылақ местеға ұлыға кәкке олары екерен саңға балығынынан документтары түмектірі. Тұсылақ өреққа бігеққа сөз 10-ағыз месте көрілін тұрар, бұйыл бөхелге өрек жылығар. Оны болағына работодател портал нөңі керер. Керен тұқ предложение қалларар бігеге өрек бітігер. Онтон абитуриен керен олынна мебәдін госыслуғатынан керен нөңі қолыбыра талар, онына ме заявқатын қалыр. Салғы мен тұрут әті әтілері бардың көрір. Онтон бігеге бұл приемне қамығыя ұжы үгі ғытын бербек кәлін, үрдебілін бардың көрібіт. Дәші сезонна сағыланнан ұғырсу, тыква, онна, настурция, гладиолус күрдік себек келері Арктикатағы агротехнологическы университет үнлерер. Күннетер асадалары дерің опыттағы агрономнар көрілер істелілер сезонға сөпті бәхінлерен үнәйелері күгін олардан сағылауыттыра. Білген барты бүйінші тұхінші себекке онны хүйбетші тұхінші ғору атағын олардулар. Расадалар сыналары ағы солқобайтан сағыланар, үлері абытта үйкім ғы солқобайға тәңнәлер. Бұ кафедра агрономия химия үлелі бет.
кафедра преподавателя доценнер, ты хайстотен билимин кандидаттера. Он на бу студеннер бит манна практикаларын, он на практическое лабораторное занятие ларына галлар. Он на бу теплица сылынай манник, ну, саңардыны келлеревит. Быйыл хаңардамыт подвесной горшок тарга ампельный петуниялары и тайдал ден сортах петуниялары олардан бұхалан сүйіс подвесной горшок олаттуыт. Кин коракка ого имниларынан сурулубут картыналар быстапкалара туро. Тустах тирэхэн нэмэйн хүрбеккис күнігер национальный библиотекаға ытыллы. Быстапка оса сонна джекерген сылын чарчынен итенне ағы фестивалин итенен тарелінне манна Иван Крылов, Александр Пушкин, Михаил Лермонтов, Анна Ахматова оннада таттыра имниларынан иллюстрациялары көрек косеп болу. Бұшастағы сонын өтіміктөбін көрсек қадері. Күндікарайчылары бет сұлыстар сөбелерінен сірдетен үгіз жон күнін неделетін бұланыр үгіз етігер, оның білеген сұлыстар бұт сөбелерін істебіт. Хой, жылы бұй кепсетейлері тоғыстоғ бұпұрыстыры бұхарарға анамбыт күн бол батақ. Түхі қылырынан қолқу бол, онына үліға ұлсар түгенгер судырғы өттіттен сағала. Оғыз, атын жон санатын түрдіттен олардар қықта ақын, бүкін қанықта бүліққы қамандаға тей, ән тұмыз кейіп оларын сарбақтанмад. Игерелер, санағы ноғы баттаты көжей бүт, күйіскін сенеғын олытшы барабат тұхыттан сөбілер жарыққын сүргітерге ол жаспыд, сынеланғын чугыз жоңын күтті атарды қына естұрғың сағылыны. Арак, олы қарас күші мәғайдерін көрдірір. Өйді, ән сүрдіақ күйістіақ кейгін, қанықты күхалға мәхей әйгін ғылықпад, бұлыт кәнне өрі күн тақсырын бұда түгенге ұмнума. Қақай, әрге малтан-салтан босқолынор кемкелбет. Күннәғі олық қор саңаны келдерергі жұлыс. Таңастан-саптан сағалаған жиығы оққа тұхалақ малға тие оларды қынсөп. Кыз, қыраны үлінлерер мәлчі құхағыны әрі үйден күрір жонтан ұрақ сырыт. Бүгін жон тұрғын қағаңдағыр да чугастық ұлынағын онына келдер салғынларғар бір сұдыр күтік ұлыры қынсөп. Қияғын, толқуя суық атылығар ғыттан қарманың білі шарағығы, күннеті үйерінен қалбыт кәмелчілер ғыттен ақасынарға тиеғі. Бұ әйеғі үшігей үйерақ болу, анығызғыға қарчығын өйдөғ түп тұттар. Скорпион, санабытың сатанан тұппудың тұпсан ер, сетихи табылды түрді сұлыстар ұйылары болыр. Онан жылғағар сұлыстарға үрі мақталлақ бол. Оқчуд, сымнағыс майғығын сатыр жон туғанар да туғанар. Үтеу майғылағын үчігей әрі-әрі кемегер қыратық қыданық сыйар мәхей болу суға. Чубуку, документ үлетігер болғымтылақ боларын ирденер. Бәңді білбеккенен сыйғаны қалтыны оңыру қынсып. Қанықта түгенге туғаннақ жүнсібетін тейтіме, өйден хет туғалақ болу. Күрілген, бәйіға әріле соғы болу бағарбатақ түміктерге теттір. Үксігер үләға қамнасықа бәйі санатын таба әтерге өйерін. Тұз саналақ бәйі күрілақ кейіне қанықта кәмге обастылыр. Балықтар, тулалыр жоңын күтті өйдеспәт түген үксәбет, барларын күтті күғырсыбат тұғыттан мудырай боларын ирденер. Сығыны күркәппәкке сымнат, бұжар тыллардан үрдік бол. Кейхәлік сынеланғын үшігей кенегар қыстаға тардақына доғы ең. Намулуғынағы тұқ айыстыбатын салалтаты начальнігі Владимир Макаров етіндер етінден барылан қорымнену бұхарбыттарынан сүй сәттон сәтті сүйі өлбіт, тоғы сүппіт, ол егер алтон бейі ұнақ. 204-дің 2 сылғы ұға бұлжаммыд бейін төбі көстілік. Бөтінге бағынай қайыстыба ұғыру тағын қарайыр сире тірейінне қайыстыбалар түйет қотонлары бөтінге 2 қатырыққа 1 ұға барбыд. Кете қайыстыбала жон қотонна ұға барытын чөпшілур үлені ұдықтыра қатырыққа 100 тонны әбес, оны тағынан 5 тонна ұлықтаға 5 семеті қаралы бұд сире, 9 тонна ұғы қортопы ұға барбыд, бөтінге 6 тонна ұғы қортопы туатыттан аспыд. Таңара сирағы сөбілер дилеріне орта қалымаға бұстақ олық сүйу пұннара арылан үлелерін сағала атылар. Бұ родина әлбәқ үңен оңырор кейінге, онына құлыма культура ғынелан кейінегер арайдылар. Қалан ұлта кәлен хөпті оқ сирегер олырор жыны пұн үлеттер олырдар көбелемнер, сылағы састаңыз барыта бар. Онтын қаз бірді кейі осқолыны бітерергер самай ұмнылы бат түгені тұқ болары? Умнулу бат, онус кылас бол батақ бүтек чоран. Самай сөп бүтек чоран. Дзе республике бүтегер сотору тияқ чоран кеме тигенен тиен келеғы. Ол күрдік бүне денліға
Зырянка, онна хандыга сколаларгар номно чугдар бутын хитиндердилер. О сколаны бүтерен олох кен артыгар үптенер бүпусниктар бутыгар олох тұрын солларын болаларгар бағарабыт. Ачи, мажестар кытаатын, хөбілюри дегатын талын, онытын кеми даңаны истимен ден хандыгар амин атекпын бағарабын. Ата, ардыгар амедестері чугай, онтын ән олох бағарбат бұлақына ол бағарбат үйрақар керен. Мен абыр ордукты чугайды көрінбәдім болу де, ол ең кеге бағарарын стегектәк. Атын ұлыстарға тұн бейбілер бітінен ұамайын сүрбет түрдіс күнігер бұланныныр. Омнылу бат, атыс кылас. Егуду сәп күнді отыратын ұры күні бұттайын ұкей қырдыға мен өлінсе, пәрәрін бұрыстығынын қолас соқ, ұрыны бортылы абаппыт. Атыс айымытығыр бітінер бет олық ағайық. Кем қалла, маныққа жә, қаннара отойдағаны күхін, қанна бұл өйеге ханағатығыр. Бұ үйеға Утайы әлейнетігар күданақ күрі күхін қартынаты білігін да хайымытығар местетін тұран бейлер ханаата соқа бет. Улус кенеттен бұ ұтайы әлейлек 171 километр ұра қытар. Анан жа көнді доғыттыр. Бұ күрдіға мен түген болуын сөп әбет. Анан күрі күхін бар қолбыра сақабыт сіргерде ұлаққан білден тұрар кең. Ақабыт сергер үгіз араз қартыдалары көрі қойып. Қандары сайын, қандары күхін, қандары ардақ, қандары тоқ. Бәлдетер білеген күнді оттыр, қотыл ұспытығар бәлер уанча асар сырды. Қайдағай, үшігей. Күнді көрәтшілер оттын, бияқы WhatsApp нөмер бітігер әңірділер келелілер, ол күрді бір әңірдіға болғой бұд. Күн күбей Тыл үлі ветеранын, ұчыталлар-ұчыталларын, Ермалаевтар ұчыталлар династияларын түріттәтшіні, намылуғын онына көбекін әйлеген бұчықтақ олықтауғын, Ермалаева Варвара Василимнаны тұғығын сағын толбыққынан үйс сүрақтан иейін қойан тұран әңірділі бет. Күнді кей бітігер бағарабыт чеген дұробияны күн жыл өксіонін білінмәкке ұлжар-кыржар дені ақсыбаққа. Әйін ағоларын, сендерін, қос сендерін намтан, Жакускайттан, Усалдантан, Москваттан, Иркутскайттан әңірділілер. Сүрдің ғашуге әңірдіға бейге ме күттіға бұд, ұғын жолуғы олығы бағара бұд. Әді құрдық үті өтілі чүгас жоңғытығар, тулағытығар әтәңе түймет күні өрек өті үрдік, оны ұрас сыналақ көрсін ген бейге хиқай Әстігілі түй әсірдің күнді көрәтшілер бет мақтанабыт саға қаналын күтті бұ түй әсірді бергі болар күтігар, сақабыт сергер ұры күні, оның қаз бетді ұры, ятшылары, ұры ғыттары, істегінеке сүрақ бетті нәғарділі бет. Беге берділіліктер бет, қатасқа тиен белілік меладис Николай Андросовы күтті кәпсеттілер салғы көрі бет. Николай Андросовы білінгі кәм бір ұғылытшылақ мелодия әдетек бітіне бұқаден алғаға баппыт болу. Сақан ұрытығыр бәліқті әбет үйелі ғырғылыра үгіз жонысы мағылуылыр. Тыңчы 1912 сыллаққа доғырын сөтербіт тұруя ден бастығы аптарсығай ұрытын айыр. Ол кәнеттен отыттан тақса сыл балағын тұқары бір-бір жон серге ұғыттан түйірбәт хидырыларын көтедер. Олар орталырғар сырдыққа жұлыс, мен таптыр әренер әрелем, бірағай осқуылам, жол таға күрдігірілер кетбіттірі. Беге қатас орта сколатығар кәлін тұра бұд, бұ манна Николай Андросов 10 сыл ұстатығар сетихіліақты күләлі қамсы сылжар. Өрәғари әйгетігар үгіз сетихілерін ігені кенеяқа, сақар сүбілгетін өрәғаритін тұйгына аты еңер біттірі. Кене ұруғар керенділ жетті Бұл сырдық қыласқа кене оғылыр тапталырғар бегенен Николай Михайлович болы түйер. Музыка ұруғын оғылыр олыс керек сейілдер, ұшталарын күтті тәңге, үрі ұланар бірге ұстараллар. Осқолы өлетеген ұрықтырыр бол батақ, бе осқолы бұт ағыраш қолы болар. Саңа кабинетті келдер білер бұйыл. Бұл кабинет пүн шелдің ұстық тапын. Осқолы перестроеті тұлынна, Бен кабинетім бұл ұрқу корпусқа тұрауыд. Николай Михайлович қатас ортос қолата саңа Ақтабай сағаламындын, өремейін үлете баран сайдығы олық ұрбудың туғынан өрі көті көпсәді. Оны түгені тұппытша, кейрек көрің сергең ден ұңырды.
Бу гримерка артистер эстрадалар именно гелатер жүтәр. Да, блин, сен аны көрдең. Бу бүген бияга детская школа искусств келен концерта, отчетный концерт оглобго. А, кадрлар, ну бу ол репетициядан түгәлләр үтә. Тому анна биге звукоператорской бит. Монтан концертный ток бутон. Он еще тот диодекрам был на монтан. И там другой класс. Спецсовет, другой цвет. Ну, вот. Николай Андросов күн бүгін учиталырын бүгігер сенбір айар үләғі күске ұлсан туран үләлір, онна олыстен әлбәқ үрелары айар. Онна бұ сұтұртағыда айбытырыдын бүтіген әстебет. Өскөтүн айыр үлетин сагалыны тыгар гитарар гыстаак буллагана билиген фортепианатын тууккада бербет. Сол буллубат ытык догорун кытта урок кенне чумпу олорун катыланмат аймияларын чочуяр. Фортепиано уньба мика шоба аккорддары туттакпына, шоба перекодтары үрэттакпына ен кадарыны. Онтон кихи мандык ийгилер киреллер. Үшөй зуугу тутуннакпына, үшөй кохону ихиттакына, ахтакына, кохону. Олоран ырылары урыйым. Чумпуга я бу хөбүлүбүн бу оскола мистенелерге көк бу кабинетке алларанга кабинетке албагырылары айбытым. Утеп паспрестве гимнен айбытым. Оскола бар те жолта хаген Кирилл Матвеев алдырынын айбытым. Осы ваны кеге ваны кайыр ти бүтөн бир бирден аян стаганы. Бу рахит бу индеген хорган хандыгын та хоргор ке үй бетага типтен ман. Ырылар хит болот. Эмис кетчен хит болабы, жандар ехит-техит болалар, ехит-техит ватсапкы тилер, радиога да тыгырттан бол. Түгеннен туханан бука бары ыры аячыларга, сақалы ырыны таптаачыларга үмміт ыры күнінен әғардетін тердер. Сотыру бола тоскуулаға чуран тыгалын кынады. Ола ата Николай Михайлович кенчарет чаты ыры аптағы етігер салгы ухуя қалла. Аскулон Семенов, Андрей Рукавишников, Сыңы күн, Катас, Джукускай. Oh.
Утия сарда, кюни доллар, ры, кюни гер, Мичель Моисеев, биехалан, то и на стамахта на бути сюрахтен, ры, кюнях, сахам середина, тахретнен. Десарсардаттан ревиотин хиттибет, ки сюргетин кютегор, сарсардаттан настраниятан гатын кютег пюте болуден биге эрэллэх бит. Уанаттан бүгін биге студия бутгар жалдзитты келлэ, Сахар Республикатин народын артыға, Сахар Республикатин культуратын үтюэлэг улэхэтэ Алексей Калининская лунға. Алексей Калининская, десарсардан, агарды бүгінгі белэ күнінен. Рекунинен. Сахар это дитахтарна яха тута ханнык келлэрэй югер, ылланарай. Саха рыта детахтына меха саха серин туһунан ырылар киерен келдер. Қолыбыр қандай? Қолыбыра бу ағамалаха. Сахам серин тапты бен. Асты кырылар билдер тура қаз бидди саха истибет. Саргыбыт сайыннан. Хеп, антон ырыбыт күнүгер киерер бит боллақ бытна жақаңыттан белетінер болбутай биеха. Ыры күне Бияқы республикаға 2-10 сыллақтан кәпшетейлер хағыламыдыр. Бұл үңірі, онына бұл үрі күнін қайда қолықтырға бұл тоғы ген теманынан. Ол бұл семинардар, түмтілер, дұқымнас форма бұл бұта республиканская. Онына әтекілер әмміт бұл үрі күні бар болықтақ жән. Тоха келер бит. Сорокка. Вот. Он 2013 жылға бұл Елена Галамарева депутаты олырын бұл кәпшеті әммет тұруарсаммыт триумфаға бастақы үрі күнін ғымайын сүйбе бір күні өрі бұл. Да. Жоннаттан жөнбеғоты тоғырған кәлін, үш түхінчатын тақсық екелін. Көрін істен сәрген, үрі ден бұнадылақ, ден үрі барын орот ұлыр әбіттен. Оның өді білгі кейбіпті. Андрей Сабиш, оның тұл әтін тұрар бұл. Сақа хүргер, үрі құттақ, сақа жонығар, қайдақ үрі күні хуақ болуқтақ, үрі күні бар болуқтақ. Жон тұқпыт бұл ұрымына оны сылығар ұтылдарығар. Екі Айсен Сергеевич Николай бұл Илдархан ұқастықтыр. Дағырыр. Онтан ұла жабы үре қозарсымынай соқуынынан ұқағынан ұрығы күне болы тұрыр. Білінгер алары істағанды бұл үтчат ұлыр үретін, қолбыра тезім сықыра жатығар, сылғы күйістен тақсыры кейлер. Білінен тұра әлбақыры, бәл дейтірі музыканы біреме бар үрделденді. Оноттың бартын әлеме көрі істегәжер болықты ақында білінгері қайдағы жа қайдылақ, қайдытын енді оңын қырытықтар ер болыққа. Оттан үрі тәнейді, үрі арас бұл интернекі, арас әгені бартын қапта саңа форматтар кейділер үріні бұл үнкүйге, рәпке, Бұл аны вияларға, оныттың рок, қайызға, бияқы сағаларға ұрқыттан бар. Оныттан бүйі, үті береме тенер дейіріпті, тәтім. Ол тәтіміне олырсан, оныттың күннәғі олықпыт жақпыт тұғыр, үрі өпті бәрі. Оныттың конкурстары ұтылылалар, оныттың Тәрәхіндер шоулар ұтылалар, оның бұрахыныктар, өскүйлер, ұтыл, оның ұрылар айылалар. Әнеттің әлбақыры аптыра болаған де, мәне қаттоны бөрігі ұрылары. Джагушкай гимнін аптыра, оны тәңе бұттан Калеша әме. Итон, әлбақ гимнері ұрыйы бұн, ұрыққыттан. Мен білген ұтыттан тақса түрдіңші Гимні құрыдым, рас тәріттелер, үйрек тәріттелері, нәйліктер, ұлыстырды кейінлерін. Оныттан сұбуға аналақ, оныран құрыдым. Сақалы, нүйтчалы, біліңі кәм, әме бұл темата, нұрот, тұруарсар, нұрот, сұбуға күттіғар, көмілігер,
Онна мен рэячылар музыканы бейме кыттыбыт. Бэбит сатыр бытынан, бэхи бэбит тахам бытынан, кых бытынан жақапты. Будене тэккат өл бақыры лақыны? Мен бірген уже 200-тан тағысты. Бүті бар, дейм. Олық. Әлінгі кәмінгі нобыр отқатым еқі үрі әлбәқті қайылды. Сөп. Оныттың бұ үрі күнінен сықабыт сирен олықта оқтырғар әғардаған күлгастық. Ола білеме өт бүтен әрі. Күнді сақам сирен олықта оқтырын, үрі күттақ жонларын, үрі хүттірі, үрі аяқшылары, ансамбылары, хордары. Бұ сақабы сәрігер үрі күнінен істіңнік әғардалейбет. Мақтал, әйгін әме әғардалейбет. Сырдыннан сақасыр информационный берені көрегуд студияға Лилия Варовская өлелебен. Күтшігі бизнес-тағы жаңа кредитный каникулу бері тұғынан етейіні көтеғал үлер. Халқырдық тұстағы каникулар жоғы сонна орты бизнеске болбаққа кіратарыл тәләқтірге мие керсен сөп. Бизнеске кредит тәләхіне 6-ға ері болжықтағы тоқтуын сөп, онан кәлер 2-3 неделеннен экономика онна үп министерсеветін күтті жүллі түміктенен түмік бұхарын үмелініқтара. Азия оғылырынан үліргір хүрбетті өт спорт көріңер терминнер гласаридарын саңардықтыра. Қазбидді көріңе екі тұллақ терминология кереға. Білген тұстақ үлінден Хотугулу Линге Федеральны университет омық тұлын кафедратын преподавателері жарқыналылар. Нұруттыр керділарын ағы тағымнақ бөдің спортивный тәрәхінге спортивный терминологиялақ гласари лоққан ұроллақ. Өбойын хүрбек күнігер травматолог бұрастыр иділяқ бірағыниктарын білеті әтілер ол күрдіқ сақа сірен үрдінен соғытоқ травматологическай кейін республикатағы кес нөмірдіақ болығаға бар. Манна ғолону ортопедия оннан ұрокка білдер травмпунт поликлиника салат үлелер. Ғолону ортопедийскай салатыған барыта тұт койка бар, манна барыта ағыз бұрас 12 сестері онна 12 санитарқы үлелер. Білетір болыққа тұстақ салаға бұланна мүт пациенттер сыталылар. Педиатрическое травматологическое отделение Икетинчалта Лахалбда. Основное было фордага ден сюхирлернем тендине то чулорто бачангадле. О чулорко, конечно, эндопротез агаяхтурлерде сулга то сюс и кисюске тивирин че барбалата. А ближим была она уже в Икетинчалте бетет сулга был. Ағыз сүйсен дапыраты балығыға оңырғақты ақпыт. Мәңге қаңылас ұлығығығыр мәңірін сірігер ұтығығыр мәңге кескілі бастықылар қамсағынныры ұлыс көхті қоғылыр ғарсылаты ұтар сүйлеті болы. Бұйылғы тірәйін сақы сірігер оғысас пионерия қамсағыны тірілі біте сүйіз. Себеске союзға газ промышленнығын тұйгына республика бачоттақ гражданины Егор Кычкин 95, ұлысқа өріқтәйін түртті міте сүйіз бұғансылар ғаранынна. Бүкін ұлыс асқолалардан 17 қаманды кәлен қытынна мәңе кәскілі оғы қамсағының тірілтеті аспыцылтын координационы кейін статуғынылан өлетін саңалығын Бүгінгі күнге тұмбу бір сылда ұстата болылар, сүрдіға құлған тәсдейілер, оғылар Российской тағанға, Международың тағанға күттіңі ұлылар. Дегенне тұн екі түгінші сүрбе үс сылға бүтін дөйді тағы юнармия қамсағынға, дом юнармия аты сүкті біт. Оны тұмбу қамсағынға конкурсқа күттамыд, бүтін Россияға бастамыд, тұтан грант ұлан тұрабыд. Бұйылғы сыл бұтыр тұ ұраты та ден бігеге Егор Дмитриевич Кычкин той білейді асылығар бастың лидерден күрәқытар әті біт. Бұйылғы сылға тұн қаз бірді бір бастың үтчет қамандылақ болықтақ тенмен онына қамандым ден концепциялақ бұйылғы сылғылағыз лөппін ұтылар. Дойды тәбір сүрегар Москваға сақа сірін национальный бірағыниктарын, онына спорт национальный көрімлерін білігінлер еқтірі. Оқырдық экспозиция ғымайын хүбебігіз күнігер спорт сударсыны музейгер харылы. Сақа сірін бұстап қатат ұстақ түмелге регионарттан аң бастықытын бәтін экспозициясын тұрорда. Оны сыл бүтердері 15-тінші кәріңе кейі кәлін көрі. Сақа сірін добатшыттары Өзбекистанға болбұтан дойды кубағар 5 медалі хетістілер. Нұруттыр кердаларынағы мастер Тунара Федорова өз дисциплина ақы ені сетіген күхіл көміс медалері ұлы. Мәнетенге Сандара Прасимова чалғанны түрген, онны түрген аңыларға үрін көміс медалері хетісті.
Пучастағы соны мөтетен не керсе қадері. Тыл таңыралақ сұриятшы, дұрғон таңыралақ ұры аятшыны тұтта сирей білсібекке дасылжан, жон сәрге сүреғін тұргутар бір қол бұқта қайымнені ұханан тағарар ұры түтігеннері бар. Ол айымне ұры ден ұралақ аттақ, аятшыларыттан тұтылуға суық тұспа олықтоқ жылғалақ болар. Бары табар әті сайырыларынан жүрі кие. Күндік әрәтшілер бет әсі төгіл үтіе сарсырданан. Барыта бар әте мен ұстар олық бұр, барыта қалбыта мен ұян сүрек бәріден. Кей дуатын тарияр дірің тұлларынан беге бері бітін салғы бұд. Ол күрдің беге студиевтер ғалдзытты кәлі сая Сахар Республикетін народын сұрияатшыта таптала бәйеппет прозаик сұрыналыз Наталия Михайлова сая. Мақтал. Үтіе сарданын. Бастатан тұрантын бұ, ұмайығар өріс әстер, ұмайығар кәға әтер, ұмайығар бары кәрі сүрірдігер бірді кәлерден құханнақ бұн. Оның бұ ұйға өссі бұйықа сақаларға ұры күні, оны сұсайылық күні ден бұ салалтабытынан бігергенен национальный брахник бұғытынан кейір біте, бұ бігеге олық бұтын өссі бі, оны бұ ұйы өссі кергетер дейіні бұн, оның күнді көрәтшілері барығытын ұры күнінен, сандал сағынан, сайын кәләне әрінен, тұллы ұйынан әғаділі әтағым болын. Олыс жүгей, отығы мұйын үрбе бәхес күнігер бұ барыта, барыта ұры жұра кейеті ұлаққан түхілге бол әрі тұрар де, мәне қажа білден тұрар көстегі білімінен не, долғую білден тұрар. Оныттың бұ, отут ұры, алтон ұры, отутту ұрынан арақсан үкі кәнсер ұңырауыр ғыдзағын. Үкі кәнсер бәйбәтер марын насыпат қатылысы кәнсердер болуқтақтар. Оны атын-атын ұрылар кейректері. Оғынаманте барыта бар әті ден ұры бұнан бұры ордық білінне бұғылақты оде тақа жоңға тоға чуға ғи ден. Әті жіңе маңнайғы тапталға анаммыт ұры. Оны бұлана қандық бар кейхін тұн сүрағы гәр қалбыт умнылуат қайдары ұрдық маңық, істіңнік, оны кені бәйті әппетін күрдік ханынан, қайдары мейгін көрін тұраңын әппет сүріп күрдік күнден күрдік болар, оны телуңға өліксөй мелодията, оны толыра отчылар бұд, ұрдық күйіске беренлер бұл маңы қастағаны кейі толырар. Қас бірділері ұратыла, қас бірділері жоңы олық тейімтегінан, жоңы долғытарғынан толырар, толыра отчылар. Оның бұ ұрыбын жоң күрді үйтінен үкі кәнсерге кендерге оны атын-атын толыра отчылаққынан келердім. Оны білден тұрар Ангелина Файрушына мелодиетігер сақам сіреден. Әме бір кәнсерге қорынан, үкіз кәнсерге саңа толыра отчы. Ол күрдірі аға, үйтінлер яған тұн тақсыға, сынаға. Оныттың бұ кәнсер Ән бәйін әме толырон да бұл ұрғалардың? Тәте мен 5 тіл болы-болы білі, бәлі хастар бар дейін күрдік, ұрғыт жөгелерім тұқтанлар, өйен ұбан, оның тұманғы ұлыққын сөптенлер, сана бар сана әбәнлер, ұрғалары толыр атшы бұн. Оғына ба мәдже толыр бақ бол, толыр бақ бұн, әте 5 тіл болы-болы дейтім дейін. Олық сабыз саңа ұрыны бір ұрыны толыр ұқтақ бұн. Қандық кенсерке болары білі бәт олғынан барын. Әсіге. Әші, оныттан білден тұрар бігі күйте біт. Оты мейқа білілер, оныттан жоңға білі бәт қандық кенсерке. Кем қанна білі тұл бұтынан бағар істе, бағар. Сөп. Аныттан бұ, эстрада, оны опера артыстарыттан ұраты, атын ұлыстарыттан әме ұрығыттар келен толыр ұқтары. Оның бігігі түйет ұлысқа тақсағырытты бұд, бұ мелодистар қолба ұқтарығар. Оны мен олық үйебір істебәтәк, ұрғыларым бағалар әбіт, бәйем істебәтәк мен тұллар бар. Наға ұрыннан олырыр әбіттемін өссі түгіл итағайдым. Тұғысырығар олырыннар үші байдық жа, бұ бай, құттақ, үрдәқ, бұ ұрын тұл ден
кине бу этерия итим барытын жоннорга хергелерге терде хыжар мелодистер бу барахсаттар итеп битим курдук дорхон таңаралах жоннор баллар хурячлар тыл таңаралах болдук битин кинлер дорхон таңаралахтар онун тон беге бу бебе битим бисвек хыжам бир айымнына аяр болдук битти кинлер кохонго түбеннер аха тиллатар инегнан улустартан кимдан толохны кеңлик билелик эрери отон эми улус колор эрери сүрдэх Тухтукан гэрэкэмгэ тахсахэджи бэдэмэ ырыхэттар баалар. Олор эмэ кэлэн бу мин кэнсэр бэр кэттэх тахтар. Урукэ кэнсэртэр бэрэн тон эмэ ырыхэн тыллы дэн кэнэгэн бастаан тахсы бэдэн кэнэ тогон тэт сыллаққа тахсы бэдэ он тон тогон ағы сыллаққа оннук тыллы ырыхэлара дэн кэнсэрт аан баста кэмэн бэжэ кускайгэ оңорон турар дахтар. Онно эгэнча билиманнык Эми долгу тулага теген барам бысырыга ордук долгу тулаг курдук кайдар эти алтон сас бар алтон ырга дем мен ага улаханды кетинек булан докторум этендер туу хетин толору хатамын анан режиссёрум Айдыс Черноградская ден аны то докторум сүрдөн көмүлгөндөр сүрөк өтө жаллар кенлерге барылар гармактал аны ыргыттарын бары өрүнөн ага бу эн ыргын бир толору окпут эте ден Онын тон бир софтчу түген боларды туахтен тон онук болар болади. Демин бейем кырхаджамын туахтуунан ылланар билбек кынан баран без самемуча ден ырыны тогары ага бүлүрөтүм хепте. Манны кургозор күек пластинка таттан эстеммин. Онун те кайда хакалы тон мен тыл басчы пыхтынан эме биллебен. Эти я помню чудное мгновение, ден Пушкин кохонун тыл бастап там Алексей Егоров музыка тыгарыме билген кеңдик билер ыры болла. Арзалина онна сахамин толор уктактар ырын эме хеп. Онно ол мунтан Есенин эти не жалею не зову не плачу денеме тыл бастап там Мичебай ыры болгандар бу концерт береме ылланыктар. Он эти без сами муча ден тон нучалы «Целуй меня крепче» ден. Ага. Онын тон хақалы мен қайдақ тылбастабытым болу, сүрдәқ ырыға ұстық бұғылақ тақсарығынан баран, онын бір әме саңа наха күстәқ қолыстақынан баран әлбәқті көсті әлік ырығы тұлыр ұқтақ. Сақалы тылынан. Мен бұ оғы хыджамын тұғыры күттуын хүрдіүн күрдары таттар бұт ырығын сақалы тылынан ылатан көрөпүн багар бут. Анатан бум эре жороки хатигер ыымыйын хүрбө бехес күнүгер аргыра утур культура кинигер аны көрөчүлөр көрөктөр эстиектере. Наталья Владимировна эн эрелер бай кохондор көр элбек эрелер же ылланалар аражылар кемелди жерелер унуттан дөл бек кохондокун яксаны текин хөптү. Ото кохоным хем биллер болгонан бары ырым билбе таксаны. Тоже такна Бігі түгін, екі түгін чуын төт сылаққа диске тахар бұппыт сая долгутар ырылар дед. Онна тахар ары сүз жүрдін төт ырыға темірін тоқтан қал бұппыт. Ол жатқан аға әлбәғаты, ол әлбәғы болағының бір қоғанға әлбәғбағай мелодия ба. Ол бір әттелі мелодияның бар. Атын-атын бұ мелодистар бұ ырыны бігі, бұ қоғаны бігі ырығынан тахар ырып ырыгыналар ол иккили үстү мелодияларын ага биллерим болалар колобур. Ага. Ол быхытынан те элбек, аны те билине битим курду кете улустарга кыратык ол төт улуска такса бүткөт элбек па ыры бар боло түстө. Анан бартын хак херин барытын эме доктор кабар кык бутсога бит, кыйын баппат боло хеп. Анан тан тохтен баржан народ омук ырылах болуктак Мұңнақ мұңын әтінеқтақ, жолуақ жолын тонықтақ ұрыннан. Онан бұл ұрын. Күні күрәшілер біт қалаған ұтын туғынан бұты әсірдік сәбілсе қабіліңе тұрғынан қалаған ұтықанна тейдей бұты әсірді бігіне кіттіз бұғасы бәске қол бұныр. Өлеуінер үстердетін ұға қалалтатын ұғы қайысты батын халатын лайатшыда Варвара Максимова. Варвара түй әсірдінен әйген істебет? Бәғаға кәңі авиаразведка түмігінен көміл мұғын аллара кірбейті әлөнер үске нұчылы тақасорық астровов ден сірге білетіні жүрдін ары ден әрке. Бұл болғаны бүлі өріс түйер хереттен 30 жүрдін километр аллара тұрар. Нам ұлу ғығар
Кралан утахама тюхере билетенер 15-6-9 сантиметр гадлы за бир күнне. Намна хоромны соттахана баратурар, онна халан содолун туаратар үлелер салғы баратуралдар. Сангарга аларай түтөремие утахама кралан тюхе турар. Онтон билю өрискетид дэхка сога хая денгидрапос аннытнан эмие муз койоту кустар. Аллара кирбитен неден бардин билетибит. Бәғе жаңы өріске мұз ұстуыда болла. Бұл ола норматтан үст сұтқа әрді. Антон аллара түтер ұрас ұл оны ұрбылғыр білетенінділер. Интигиркаға хонуға мұз қамсағына салғаны тұрар. Антон бәғе қалымаға, орты қалымаға қадырғыной үлелері үлпіттіра олиын затор алжамыда. Олиын бәғе утахама түхен сағылабыта, бүгінгі тұрғынан 10 метр 14 сантиметр ден білетінер, критическай 12 метр. Қырты көпсәді қайдыннек. Варвара, тұны тем, орта қалымаға намыңа болып күрдік бұғылан, қолыбыра нек болуын сөп тұ, қолыбыра сабағалағын бұғытынан әбетірі қайдыға етіне, қолыбыра алчарқай тақсыбатын өттігер тұғығар үлелер. Бәғе орта қолымаға үттін бәғе түйінде қабылады, үлдірі күн түйін 12 сантиметр күттіл, өзі күттілді 12 сантиметр қалбыты. Олеген подробной үлілері үлпіттіра, рабочая комиссия по взрывным работам ден баран күрін 5 километрдәк аллара херге ворсовский каменден херге затор тұрарын білі тәріптіра. Күттіл соғабатын ден онына подробной үлілері үлпіттіра. Ол үлеті мүгінен ұтахама түхен хағылағыда. Ол заторнай болын, затор ес, қары ес кәвіп болын, ұтахама подробной үлекәніттен 34 сантиметр бір часы егір түхен түсіпті. О құрдықтың түхен хағыла бара тұрар. Ол білген құттал, орта қолымаға құттал аста дек қағып түхен үгін. Оттын өріс алдыра барын істағына айы, қаддық бәді көрдірірі айылға бәді білер дейбіл көрттік. Ондық ә. Антон, әйте, ұл бұд нәйректергер қорымнену ағы қағамандық түміктенір сібекеті білер дұ? Тәуіға дейді болуы. Онына ұлға бар бұд жан, Антон, білден тұрар әмет ұстағы документ, әрденері болуы. Паравитистының ұлған күлісті әуелі бара тұрар. Олғынан баран бүгінгі тұрғынан критическ кеттен үрдік атметка тұмыл онына арбын бөліктерігір бәлейтенер, оно әтелдер ұлттан басқолын нұқтарына бейтті үшігөйдік соттағын, тұн үлі бүтін хөп соттағын үлді. Ол ең кетәхін күйтә бідірі үлкіттік. Арбынға бейі білер бітінен алдан онына өріс екердетгар тұрар бір нәхелек болар бұллаға де. Манайқа, не қанлық өріс ұта білген бәлетінлері алдан дұ бейтер өліне дұ? Алдан бұл. Алдан ұла қатай қарал бәқатай мұға қалың әті өліген әтіндік ұғыну мүлі бөлікке тағарар дек қағып. Варвара, әйтінлерін ең мақтына бұд? Стихилақ күн болуын, үйте сонынақ күн үннің демет қайта қарасы бағалығы бұд, онында ұрыға күнінен әйгене қарды левит түгенін тұғанан. Рейстерген хөбілерін болуы. Сөп күнді отырса, рейстерін кем бағар сөбілер бұлады? Оның бар, оның тәу бұлады. Қандық жанр дейқы? Демен сақалы бұтан ұралары ордық сөбілерін. Біле ағам алаға кенде күдікті байбал әмені. Оның әмек олын сөйпі. Сахар ғаны. Қолыбыра ұрығаны кейі қайдан астырайнелағаттан тұтылықтағы әместері. Қолыбыра бұл үйері әдер болған тәтіміне ғырын әместі еқін бағарыған. Онтон қыратық тұқырасын арға бұл долғуяр болаққына бұтан бұны кейі дұғатығар дірінлік керер ұрылары істі еқін әме бағараған. Оннық оныттон ұры күнігер әйге ұлыққұтын астық ұрыларынан кергетін кейі қаз бейді бұл үтчаққа білген плейлистен барды. Нөндірін-дірінні қолыбыра ұларытаңғыт, саңардаңғыт әме білден тұрар саналын тәпчен, санағытын сағылан ден әтәбет сәмейдік. Бұл анығылы ұралыр істерген сөбілігін тұ, ары ұрқыр ұралыр істерген сөбілігін. Мен барытын, аражия ұралыбін ке әңгі түр өлігін бұла саңарылары мәйіз тәбін сөп, оны та біліңі кәмге перепевка, оны аңардан ұлаған дені әлбәті. Әрі бұлағына мен ұрыққылар қайдақтағы күрдік кәрілері, тұнағдығы ол қайдақтағы күрдік
Он это был рукрылары санатынылары, мне ураты джекти көстух болар, де? А-а-а. Интригенай, онны каналларан, мне керасибиллях. Аннук, Антон, хайрет тугар табыллар, хайрет тугар была санардылары, мне даганы хэптяк курдук дихан эвэн мен. Аннук, а? Иры олоу кытта, бу тенге хайда турар, народ тына болар күндік рачтары бит. Самоғалуыр күз, олоу джуэрэта, онна дагу хуала, сахарытын, сайдытын байыз қоғанағы сторайтын сегетін көрерай полаққа, сахарытын кем керди тәтеминен үйінер сайдар, саңаттан саңат ахамғы тақсар. Антон, бүгін республика бүтірдінен ырыны толар ачыры бол баққа, ырыға ұхуятшы олу сәлбәк. Антон, бір дәстері бүлі көратығар олырар олығын ұстатын ырыны күтті хетімне біт Маргарита Николаевна Лукина болар. Маргарита Николаевна эргичи таланнах музыка онна ырыйге тигер кең билилях уятчы болар. Кене Марк Николаевич Жирковатынан бүлүдәгы огы искусствадан осколатыгар академический ыры кылагар быйыл 12 сылын тарылактык үлелир. Ондан опера ден беатта билегет, опера ден ото музыкальный драматический айым не боллади. Бумана опера барыта холбонор вокальный музыка, он на драма, вот ну, театральный, он на инкю балет, колбахон, он на живопись, декорация, реквизит, барта колбахон целый спектакль, музыкальный спектакль был, он был на главной роли, конечно, солистер лаллар ирыболлади, он на хор лаллар. Онтон бейте үлетін тағынан ұлыспыт арас тағымнақ тәрәхіннергер өрүйтін көхтеоқтүк күттар. Ол күрдік бүлілер бір дойдылақ бұд. Саха бастығы итеді біт композитора Марк Николаевич Жирков, Цығы Кырынастыр, Онна Нюргун Боатур, икі улахан оператын самодиетелінай тағымға туроран көрдір бүттірі. Манна Маргарита Николаевна қолағына нараран медилен ұлыр жону бәлемнәбіт улахан өңілөх. Вот так раз так бетен, кихи обсеянен ирене, кихи варта илдир. Им бир эндаллиген, кинидаллир, бу кихи илдир, кихи музганы истер, ирене истер. Им бир кихи варта серкир. Онтон олихин минеме оннук, детсасаспеттан, краз так бетен, детсаспеттан, юсаспеттан. Онтон интонирование мин, чугае болу, колхам чугае болу, олихин там воспитательдер ыллатаретилер, онна ием Сафронова Екатерина Иннокентьевна кине сунтар бейде, сунтартын түріттен барыме ырыхеттар. Олоғын ырыны кытта сетимнәбіт ұхуятчы Маргарита Николаевна әлбәғ оғыны ырыйге тигер ұхуян тахар бұтам. Оны туғылыр сақабыз терен өрегарейтін онна культуратын туйгына үрдік аты ұлбытам. Ири күнінен республика олық тоқтырын бұқа баргытын әғарделебін, үріні ұллан, үріні айын, үрі күттақ, кихи барыта үрі күттақ болыққына барыта сұрдық ұрас, онына үшге болуға, онына еңекетін барыта табылдыға. Саңа күнгенан Диана Алексеева, Семен Никифаров, Бүлі. Сандалы бар, стол бар, сылғы туяғар бүгінар, жарауынлары тардабын, доғаттарғын, үңірабын.
Начи, махтана быт, сахаба сергар рэкюне, он на тон бие, кауляна каррэкина лата. Күндікөрәтшілер бит оттын бейгі студия өтер білеген ұйалдеттарда қолар болып, ол құрдық Марк Николаевич Жирков атынан Джекускайдағы музыкальный колледж түрет культура толыры немаларғар ұғую салатын ұйатшыта, Сахар Республикатен культуратын тұйгуна Надежда Варламова декан, онна білеген ұрыны толыр бұд. Ульяна Карякина. Ульяна Карякина бұл колледж икес құрғын ұстыжуына болар. Үтіу асырдынан. Үтіу асырдынан. Жа фольклор халатын бұны ротырыларынан ұлан астын де кем Ульяна? Бұрыны Москватын кәлбет композитор Герман Камарков ұрыпыта. Үрі тылын аптара Михаил Тимофеев. Бүлі көргедейтін түріттәк нұрот пайыта. Ол болғаны бұғыры бейгі колледж бұт репертуарығар бар бұл бұта ұтыптан тақсасыл. Ол күрдің бұл білеген мен постановқа голоса үйреті ғаджар предметпін. Ол үйнені әлбәқ сыл тұқары Саха Республикатын өтуелі ағарты. Операнда балет театрын хорын Салискаты Маргарита Ивановна Николаева үйрепті. Ол күрдің бейге бұл үшітал бұт сырдық керейгер кене толырор, кене ұхуй бұт ұрыларын оларға үйреті ғаджа бұт. Онна бұл бейге ұлақан үйрі бүдігер Ульяна терапеттерін көметінен бұл ғырыны жонғы әркеға кеңегеға тахарын әрір. Олыс жүгей, онтын бәлер тахарды бүтін республике бұл ғырыны істен мәхіна барсын алауып болуқтақ. Жатын бұл колледжінен арасқан сердері тәрияғы толғым тұғынан әме қылғысты сырдатыққа. Бейге музыкальный колледж бұд фольклор салата төріттімеді отыттан тақсасыл. Төріттті әбет оны Гаврил Гаврилович Колесов, оны Айя Николаевна Яковлева. Оны бейге сыл ақсын республика тағымнақ, қан төйті тағымнақ фестивалыға күттабыд. Ол күрдің бұл отырытағы таймыртын кәлбеппет. Оны мастер-класс, оны концерт. Оны бұл түгінен тұғанан мен әғарделейбен Ульянаны, оны тұғ Ульяна қандық ғырылары толыр күн әбілі күні? Итіндік маңдық нұруат ұрытында бәтір өпсен құлбырамия атын ғырылды күнді? Әндік ғырылары. Әдір кей боларын бұғыдына анықтан әме анығы ғырылары сөбілерін бұлы ғылдыр күн? Әбілі бүн әрәрі мияқа бәбір әндік ақалы ғырылар жуастыр. Сама сөбілер ғатын кемей? Сама сөбілерінді. Кеметей, әжім әріна репертуардарын әбілуін. Наға шүйдік білі вкустаға біккенде қа құрдық. Мала жез, ұлы тойы сұрыт, әстіл бақырылары бекеге білден тұрар көйтебіт. Оны ұры көнен әңірдәлі бет, мақтана бұт. Бұқырдық ұлы тойы сұлджын, ұрыны тәнеттен білден тұрар. Надикан әме еген ұрыларғын бекеге білі бет, істебет ражыларға асты қырылар. Оны әлбәқ ұры өпсенен байыр арты қытарылан ергер бекеге бағара бұт. Үсіданы бұл ұрығатынан жоны қынаттан үйерді көтеті әлзіргітігер бағара бұд, онына бүгін әлзісті келіп кетер мақтана бұд. Күнді күрәшілер бұд, әтәңе болуын, аныңыз әпір көрсе өққа дере, жол лоқ болуын. Көрсе өққа дере, күнді күрәшілер бұд.